Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti longni football kapathu along alhi sarpo aman pen kachetongdun. United Karbi Student Association Duarbagori aro Dolamara pathu aklam along mei kepadopon. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. All Assam Senior Inter District Football Championship Hanjanglangso along lapen Balipathar Sport Association Inter Club League Football Championship Balipathar along Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti pen alhi sarpo aman pen kachetongdun abirta pherangke pen Paipai niphai 26 arni birta nangpale. 2019 aningkan abaha Balipathar Sport Association Football Club League angdung kiti kepathu Paipai niphai 26 arni, arni kangsam porphai 3 apor malom pen Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along Club League Football kepathu kedamtang niphai 16 arni pen kepathu pangcheng ponsi Paipai niphai 26 arni an angdung kiti kepathu pon along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, manpeng alhi aman pen EM Madhurya Dhekial Phukan, JSA ameipu Bapuram Timung, VDC Chairman barim atum David Engti, Uttam Tisso, Nihang Dhonsuri Zonal Committee KSS ameipu Romesh Singna, Bokajan Constituency VDC Chairman Buddhist Chetri, BLCC Chairman Bipin Induwar, Ratsai Klembang Lokhiram Rongpi, Dilip Rongphar, Hunaram Singnar, Balipathar Sport Association achunbang Dilip Engti pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Angdung kiti kepathu pon lake Klirdap FC atum Rongkhelan FC atum aphan 2-0 goals pen perem ponlo. Kehai ateran atum aphan tangka sika 12,000 lapen trophy alhi sarpo aman pen kachetongdun EM Engti arideng pensi pajir ponlo. Lapen adunthu anong-i sika 8,000 lapen trophy EM Madhurya Dhekial Phukan arideng pensi pajir ponlo. Best player anong-i Suresh Tokbi si chepalanglo. Best goalkeeper Jagadish Teron lapen goalkeeper ke-ongnei anong-i lake Akesh Timung aphansi pajir ponlo. Meghalaya ahoi kedai ahavar Langhemphi kangsamdop apirthe pining an ke kaphang-ok pen chepajok un-edet anpinlo. Lason kacheman nangkok lake kedamtang penang an aningkan angbong akele thengpi kepekrep pen theli mukoi kapinchong-et ajok pusi chinidun. Lasi lahai aputhak koson pensi iphrang keklem kedam nangjima laso aputhak Central Range Hamren pen patirpi ponsi Tadolangso Forest IB along climate change aputhak cheroktok amei kapadopon abirta Paipai niphai 26 arni pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Central Range Hamren a Ranger Longkam Teron pen mei chepahemphu ponsi mei along Langhemphi Village Committee ameiphu Humbor Tokbi, Langhemphi Village Committee kesengcheng ameiphu Anthony Teron, SGB Dhos Bahadur Karki, Rong Asar Rubiwel Ronghi, PMS Principal William Hanse atum alhi aman pen chetongdun. Mei along rong arat atum ta chetongdunsi koson abidi pensi ahoi kedo alongle along kedotang atheng jangthu athengpi kepangjok thekjima abidi chethan chimum pon. Anparta kangthaidang anglong haihui along puthot kilirseng angnam kepamanthunji aphan thengpi ke-e kesomthu nangji aputhak chethan chimum ponthu. Ahoi kedai kedo alongle haihui along puthot kilirseng angnam kepaman along ke department lapen rat angbong kachingki kachethan kachimum panglumpik nangji. Lasi natnat angbong kacherap kacheto kenangsot pusi Ranger Longkam Teron pen mei along lamthe kejai pado. United Karbi Student Association, Duarbagori aro Dolamara pathu aklam along non hetjong mei kapadopon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Duarbagori UKSA akongchunbang Roelson Terang pen kachepahemphu pon amei along dunmeipu Harmon Terang, dihin ripbang Sonjoy Terang, convener Roton Ingti, bidisar Sonjoy Bey, lapen ongdung arpu kedo abangphu bangphi atum chetongdun pen mei along ardi dojot pen kachingvai pon. Labangso amei along kachingvai pon ke non kevangji apor ahut Duarbagori angkang kosonsi UKSA asong pen keklem kedamjima lahai aputhak chethan chimum ponsi nangkeleji havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut kosonsi UKSA asong pen cherap chetodun pen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingsamjin pen kapachundun thekjima puta mei along chingki chethan padopon. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. KSA Inglongpho Diphu Head Branch atum pen patirpi ponsi Paipai niphai 26 arni Diphu Farmer Growth Center along 39 angdeng amahang kethek arni katalon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. KSA Inglongpho Diphu Head Branch amahang kethek arni ahim KSA Diphu Head Branch founder Ram Teron arideng pen ingthan ponsi puthot mei pado ponthu. Laso amei along Diphu Head Branch ameipu Mongol Sing Ronghang pen kachari pon. Amei along alohi sarpo aman pen JACAS chairman Khorsing Teron, KSA Inglongpho ameipu Bijoy Bey, KSA ameipu Barim Ratur Teron, dun meipu Mirjeng Kro lapen Diphu KSA Regional Committee ameipu pen kongchunbang atum ta chetongdun. Mei along alohi aman pen kachetongdun Khorsing Teron KSA kachingrumji pulote non kedo-an a-KSA atum aning chelar nangji lapen KSA isivet dopo pu aning cherot kut dothek nangji pusi mei along jaipon. Lason thakthaksi KSA ameipu Bijoy Bey pen sitame KSA kachingrumji aphan kaiketa chesiklo pusi alanglihin penta mei along ningje. Laso aphi seminar kapado pon ahut Bijoy Bey pen kachari ponsi JACAS chairman Khorsing Teron lapen KSA ameipu Barim Ratur Teron atum Karbi Anglong Hemprek kachesong aputhak chingki chethan pon. Adap abirta abangke lapu-an si kangton pe-iklo, dome thakme, kurvangthu.